Nangtumphan birta keme vanponlo. Bangso birta keme lake ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen alangli Art and Culture Department EM akhai Surjya Rongphar do, alangli EM, alangli ahin pensi nelitum pini News 24 Karbi Anglong kelang arat atum aphan an mate bangso alam aputhak pini ingdeng 13 Rangsina Sarpo Film Award and Folk Artist Award 2025 labangso alam aputhak alangli ahin pensi kachini aphan bor-iponpo. Nangli ahin pen News 24 kelang arat lapen Karbi Anglong arat aphan nangli ahin pen pini bangso cultural aputhak nangli ahin pen kopi than sir? Kardom, kadokave News 24 live kelang atum, korte ingjir atum aphan. Lalo, pining an ke ingdeng 13, mane ningkan 13 lo la Rangsina Sarpo Film lapen Folk Artist Award kepipon. Labangso award kepi pangcheng lake ilitum Karbi akhei angbong tame lam arjan kaselam atum penang an dolo, lam arjan ahoi pen penang an lammet lamchong pindeng sumpot kepachetakpon labangso aphan asai klempon dolo. Lasi labangso atum aphan man pen kepi pen alanglitum aphan ansose angsong kerungpon ba Karbi akhei alam aki Karbi atum apindeng sumpot pen chenglok katui aphan la lam arjan pen angsong pon atum aphan alangtum aphan kosonsi aning parungponji ma aphan labangso kematha pen. Lasi labangso council Cultural Affairs Department pen klempon. Lalo lasi laso award pen penang an Karbi atum lam arjan keselam atum director, producer mate kesiparjan abangphu bangphi atum ta aning kerungpon dolo, laso aning kerung pen doponsi penang nisi mesen mesen alam arjan dak klangponlo. Apar tame ajahak lam arjan dak isi ke kopulo po isi non modern isi alam arjan klangpon lapen apar tame phurkimo pen kacherap alam arjan tame penang paklangpon labangso ta theklonglo. Lasi mo pen hala Karbi Film Society amei phu ta ningjelo je Assam along ke Assamese pen aphi ke Karbi atum henlo film kaselam ke-ong-e ta ke-ong ponlo. Lasi halaso kebat ajoine si labangso ilitum kangthurpon ta dodunlo. Anpar tame Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen isi dak film kesemar aphan ta tangka sabo kerap kebipon do, lapen anpar tame hak department pen kebipon ta do. Si halahai kadokave labangso kerungpon aphan laso abangsi laso abang dolo. Lasi labangso film award kebipon ke labang ke Art and Culture Department, Cultural Affairs lapen anpar tame Karbi Film Society alangtum cherap ponsi labangso klempon. Lalo lasi kevangji lang arni tame mo het ilitum CM pangdakponlo Karbi Film Society aphan kerungponji aphan, anpar tame Karbi film kepangdakponji aphan ta keklemponji aphan tame dengponbom pusi.